sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Bwchai twmani matong, bwchai twmani matong, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng, o holong kok sadi nwng. Sago twi hor kwrwi khe mang simi de nini. Puilano jotono khulumung yapharo. Chwng jotono saimano khwna Hangrai. Tini tithoni jora, tini jotono nijini jara thanai bisingo thwinai rokno. Tini chwng aswk dini bekreng narwk tongmani tini chwng achugo boni bekrengno wngkuk khlainai, twi o rohornai. To obo hai hamjakmung to chwng nijini borokni pokhe, nijini nokni borokni proti hamjakmung to phunugwi tongo, kintu thanai bisi rogo norok nukkhwna chwng Maharaja Bir Bikram Welfare Society, chini bubagra bosongni chini jeta mukumu hukumu tongmani chini simlangno twi samung khai tongo. To chaitongmung to joto rokomno nai tongo, kintu kuno dik diya phano takhuk jora success mayani bigino tong tongkho. Serokom phan maya, serokom samung tang maya. To sal bwswk le oko chwng oko khlai tong tongnai, poriskar khlaiwi wngkugwi. To recently bolong kisa torwi tong tongbaikha, buphango kisa torwi tong tongbaikha, haiphano oro phaimani pore kaisa manwi nukha. Oro main phainani jeta lama, abono jotoni sai kosto. Oro ekdom lama agini haino hai clean ya, moila khibijak, kepek himwi phainani moito lama kwrwi. Kintu oro phaimani pore tini tei kaisa nukha, simlang bisingo sajan bo kaisa hapjak. Tabuk nokhorwi thangkha, ang puila phaidrobo tongo. To aboni bisi chwng oro je banner thapai tonmani chini bubagra bosongni mung 184 jon je bubagra song o hano, chini o hano sason khailangnai bongni jeta mung puilani simi chwng kariwi kuno mote kosto mosto khe kariwi jeta chwng thepamani banner. Abono eto wa bisingo eto kwrak khai rwjak banner, haiphano simiya sabo tamo wngjak bai, obono sokomorna da naina tamo abo to siya, buini uansukma rok bwtwi hai. A banner jaga jaga khaksa dige ordekta chikhakjak tai jaga jaga rajak. Hingke abo tamni karone obo hai khlaikha saimaya. Hingke tai phaimani pore jehetu tabuk motamuti bolong poriskar agini sai. To jaga jaga nukha wal kwbai, orono tongo kolokma wal kwbai, aboni bising chwng jephru poriskar khaio ba aboni pore chwng phaiphuru obo hai khe moila nukya. Recently ek dui mas kisa gaping wngkha, chwng oro bisingo habwi naiphaiya, haiphano chwng phatar tei simi naithang bwla. Oro kwbangma moila khibijak. Hingke ang sana muchungo je chini ha-o, o rangchak ha-o kwbangma bolong tongo. Tabuk jeta project twijak samung tang tongo, lama kotor kotor khe swnam tongo. Aswk kuti kuti ni samung phaio, kintu obono repairing khainani, o mondir no naithok khe swnamwi tisanani obo hai rang khoksa khorcho khaina naiya, tamni bagwi abo saimaya. Tei kaisa sakani jeta bridge tongo, a bridge tei thangkha hwnkhe simi se omo simlangno nukjago. O wall jeta boundary wall tongo, o wall ni saka saka hwnkhe jotono kuchuk kuchuk khe tam rijak. Kwbangma advertise, kwbangmani banner thepajak, emon kuchuk kuchuk khe banner rijak. Je normal borok jodi lama twi himwi tongkha hwnkhe o simlangno nuhuya, ekmatro nuhurnai jodi nwng saka twi thangkha hwnkhe simi se saimano je oro simlang tongo. Hinkhe abono saimanya oborokno ki sokomorna bagwi da obo hai khe rok chaitongmung naharmung saimanya abo to, to koimung kaisa obono tongnai, jara nai tongnai joto jara nijini tamo hwnai, kolom ni power jara twi tongnai rokno jotono ani koimung, please, please doya khaiwi chini o mukumu hukumu chini Tiprasa rokno amsukno hamjago hinkhe chini o mukumu hukumu no chwng chwngno swnamwi rwjabadi, chwngno o chini mondir no kisa naithok khe tisawi rwjabadi. Obo chini mukumu kwrwi hinkhe tei chini kuno sinimung tongla hwnwi ang kha khai. MBBWS simi si parai mano bubagrani hangrani salo bubagrani mangpili o mom rok songma nugo, phiyaba tei baki Tiprasa rok le songma se nukjakya tei joto borok no soktai kwlai tini hangrani salo, jehetu baksa bo jani jani nokni borok no bekreng rok twi rogo tongnai, at least tang phano bubagrano muitu khlainani ta tamo sanai abono twi. Abo hinkhe to ang kha khaio jotono muitu khaio hinwi baksa hachal hachal tongo phaimaya. Ar actually chwng tini oro mum soknani ba khum boknani abo chwng kebono janokjakya. To aboni bagwi hoito kebo tini horom dodom khai phaiya na oro. Tobe obo hai khaiya phano mane chwng sama pore chwngno phainai ba koima pore chwngno phainai abo haiya. Jesa phano jephuru phano muchung ha hwnkhe phaiwi kisa nai thangdi, ar oboni bagwi sabo bomo hai khlaiman, kisa jukti rwjabaidi, kisa samung khlaidi, abono ani jotoni thani koimung, karon obo kisa kisa khai ego yangtwi, ego yangtwi, yangtwi tabukno borok kaisa laio, ri swngwi tongjak wall kwbai borok lai tongo, tar mane tamo obo aste aste chini o simlang painani digi thang tongkha chini o ha. Jotono koimung obono dati dati khai obono wall kuchuk kuchuk khaiwi o chini o simlangno kisa naithok khai chini o mondirno kisa naithok khai rwna wngjabai.